C'hellit kinnig al lec'h-mañ deomp. Pelec'h emaomp aze? E pelec'h emaomp? Emaomp e Palais Royal. Setu, emaomp e porzh ar Palais Royal, setu e-kichen kolonennoù Buren. Buren. Ya, a zo anavezet-tre e Bro-C'hall a-bezh. Ya. Hag nepell ez emañ ar liorzh, liorzh ar Palais Royal. Matre. Hag ar Palais Royal a zo ul lec'h penaos, leun a istor, leun a istor Bro-C'hall. Savet gant Richelieu ha daoudez eus bet tavarnioù ivez o peseurt broudañ mennozioù a sklêrijenn. Ah ya. Hag ul lec'h pouezus, ul lec'h a blij din, ul lec'h sioul ivez e Pariz. Neuze c'hwi a zo abaoe 25 pe ouzhpenn zoken o labourat a-youl vat evit Ti ar Vretoned. Pelec'h ho poa desket brezhoneg c'hwi? Me 'm boa desket brezhoneg ben, gant Skol-Ober. Dre lizher, gant Skol-Ober, pad pemp bloaz. Ha me 'm boa evel-just 'm boa heuliet ivez stajoù e Breizh, e Skaer e oa, e KEAV, Kamp Etrekeltiek ar Vrezhonegerien. Hag me 'm boa ivez, ben, me 'm boa sellet ouzh abadennoù du-mañ du-se, ha me 'm boa komprenet gwelloc'h-gwellañ brezhoneg. Hag bep sun ez aen da di ar brezhoneg da gaozeal a-benn ar fin. A oa d'ar c'houlz-se e straed Voltaire ha daoude e ti ar Vretoned. Neuze c'hwi zo bet prezidantez hein, ti ar brezhoneg etre 98 ha 2004, se nie? Setu, ya. Petra vez aozet ganeoc'h hiriv an deiz? Ba, hiriv an deiz e vez aozet ganin ur pred bep miz, bep meurzh ar miz, en un ti krampouz e Tijos, e-kichen Montparnasse, hag e brezhoneg penn-da-benn, evit ar vrezhonegerion ha evit ar skolidi brezhoneg ivez, evit en em lakaat da gaozeal holl asambles. Hag mod all 'vez aozet un endervezh e miz Genver dreist-holl evit ar skolidi brezhoneg da gaout un doare, un digarez da vevañ e brezhoneg pad un endervezh, da gaozeal e brezhoneg. Ar bloaz tremenet 'm boa aozet an abadenn diwar-benn ar Barzhaz Breizh. Ah ya. Hag ar bloaz-mañ 'vo graet diwar-benn penn-kentañ an istor, istor Breizh. Matre. Ha mod all 'vez aozet ganin ivez penaos div valeadenn bep bloaz, bep bloaz ya. Unan e miz Mae evit dijoleiñ an natur da skouer, evit dijoleiñ ar park Montsouris e brezhoneg, ar lapoused, ar bleunioù, ar plantennoù, hag unan all evit dijoleiñ ur c'harter deus Pariz. Un doare da zeskiñ e brezhoneg, da vevañ e brezhoneg, da zijoleiñ al lec'h emaomp o vevañ eno e Pariz. Hag warlene em boa graet ur valeadenn e Saint-Germain-des-Prés, evit dijoleiñ karter an intelektualed a-benn ar fin. Setu, setu pezh a kinnigan bep bloaz e brezhoneg. Anavezout a rit mat Pariz neuze? Ya, ya, anavezout a ran mat Pariz. Pet den a vez o teskiñ brezhoneg e, e Pariz amañ? Ben, bep bloaz e vez ur c'hant den bennak o, o teskiñ brezhoneg e Pariz, e ti ar Vretoned. Bez eus kentelioù diouzh ar maer d'an abardaez, maer da noz, diouzh ar sadorn vintin, kentelioù dre, dre Zoom, dre vidéo d'ar meurzh d'an abardaez. A bep seurt. A bep seurt, ya, setu, evit, evit an holl a-benn ar fin. Emaomp bremañ o vont d'ober an... Etre 100 000 ha 160 000 Velib a vez feurmet amañ bemdez. Christine, daoust hag-eñ e yit war Velib, c'hwi e Pariz? Ah, ne ran ket, nann, siwazh. Me 'meus aon un tamm mont war velo e Pariz. Ya. Me blij din kentoc'h kerzhout. Ya, hag ouzhpenn-se e labourit c'hwi 'barzh bed an trenioù, rit Ya, me labouran e bed an trenioù, ya. Peseurt micher Ben, me zo labourat en SNCF Réseau, er rampoderezh, l'informatique. Ya, ah, e renerezh ha numerel a-benn ar fin. Ha me zo ijinourez war ha labourat a ran barzh ar c'halite, ar renentier, hag ober a ran war-dro ur strollad a zo e fal broudañ an numerek padus. Produiñ nebeutoc'h a CO2 gant an urzhiataerezed, gant ar meziantoù, implij nebeutoc'h a dredan, evit ma vefe un lodenn deus an deus an diorren padus eo a-benn ar fin. Ya, setu. Neuze, pep hini a c'hell ober un dra bennak evit an dra-se? Ah bah ya, evel-just, implij gwelloc'h ar pellgomzerezhoù, mirout pelloc'h amzer an urzhiataerezed, ar pellgomzerezed hezoug, mod all adimplij anezho, pas lakaat anezho el lastez, met adimplij anezho. Ya. Hag petra c'hellomp ober? Da skouer kas e-mailoù skañvoc'h. Ah, skañvoc'h. Ya, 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 ya. Mont nebeutoc'h war YouTube pe traoù seurt-se. Ur bern ober jestroù, jestroù ekologel zo d'ober a-benn ar fin, evit un numerel padus a-benn ar fin. Hag evit Ti ar Vretoned ho poa graet ur brezegenn diwar-benn an dra-se. Ya, ya, me 'moa graet ur brezegenn da vloaz zo diwar-benn an diorren padus. Ha petra ho poa kontet neuze? Me 'moa kontet, ben, me 'moa displeget petra oa an efedoù gastigouer, da skouer. Ya. Ha mod all, petra oa an emvodoù a live etrevroadel, ar COP 21, ar COP 21 e Pariz da skouer, tout hag petra a c'hell ober ar stadoù met ivez an embregerezhioù ha ni keodediz evit mirout mont bol-douar en un stad vat er bloavezioù o tont. Hag ar vrezhonegerien hag a doa heuliet ar brezegenn o doa a oa bet dedennet-kenañ gant seurt traoù. Ba, un dra a vez kaoz kalz er mare-mañ. Ba ya, setu, met un dra zo pouezus evit mirout ar boull-douar en un doare mat evit ben, ar vugale da zont, evit ar remeziadoù da zont. Ya, evel-just, ya. C'hwi gav deoc'h e vez klevet an traoù gant an dud, prest int d'ober strivoù? Ben, me gav din e ret c'hoazh broudañ mennozhioù, penaos 'ta, lakaat an dud da gompren gwelloc'h e ret ober an traoù. N'eo ket, me gav din e kemero un tamm amzer memes tra, ya. Ya, an dra-se zo sklaer. Ya, se zo sklaer. Bon, met ret eo kenderc'hel da vrudañ an traoù. Ya, setu, ya, dija, ya. Mat-kenañ. Ha da lakaat an dud d'ober jestroù ekologel. Ya, ha displegañ da bep hini eo posupl d'an holl ober un dra bennak. Ah ya, evel-just, ben, Thomas nebeutoc'h ar c'hambreier, mont gant ar metro pe gant an tren, pe gant ar vélo. Pe gant ar vélo, evel-just, gant ar vélo pe gant an trottinette. Hag implij nebeutoc'h ar c'hirri, ha traoù seurt-se. Prenañ boued ar vro, prenañ boued ar mare, traoù seurt-se, ur bern traoù zo d'ober. Ur bern traoù zo d'ober, gwir eo. Trugarez vras, Christine, ur blijadur eo bet dont da welet ac'hanoc'h amañ e Pariz, ken ur wech all e Breizh marteze? Ba gant.